Kading kabaklang kalaban kidukan kibadon hayo Gabil Bazar, kabajnga kumba khat 8 kilometer na anogre hanot garo helsin din kasni. Kani garaja hakaposh pau baji manstam, kitu gibayo iya kani gajingja kilayat ho bakadal jong kani gajing plu jong kini kidukan, kalong na usolar bateri jong kawai na kidukan. Hakani gajing plu ding ladan gajing ing jong kidukan di sha bat di khau. Kani karaja hakapor ba utra dukan udang net bamja, ya kani kading lala ban pelip da kitu gibalayo iya kani gajingja. Kajingwan juki pulit-pulit ding nado ronggam kelalong le noe namar bakat pandawan maki ya kata kading ada penlip da kinong song-snong. Dal salne bakko Gabil Bazalo tkeng ata somayang somayang Gabil Bazalo dokanan ko kamaha bini bimengkon nikin bird di sira mga bini dokan ko ba kamaha aro dentang ge bri dokanan ko ba kamaha bini di dokano donggepa booster ni damrang ara lakni haga soporan ni damrang dongacem bagumkon bialo song ataha aro bini matne chimongman tangkarang haga kulacer ni fal dokan dongacem biaya gemukon gemataha niki biya dokan ko aro tangkabai sarang ko biya gemata nango gakaha aro ya gemukon biya mandat tuljaha.